Аивадыл рӕстӕг дӕр нӕ тых кӕны. Национ музейы байгом равдыст Товарищество передвижных художественных выставок. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Балет, Библи, уыимӕ цардӕй ист нывтӕ. Нывгӕнӕг йӕ кӕттагыл цы алыхуызон сюжет ӕмӕ историтӕ сныв кӕны, уыдоны раст цыма цард бауадзы. Ацы куыстытӕ ӕххӕст сты нудӕсӕм ӕнусы уырыссаг нывгӕнджыты дӕсныдзинадӕй. Ныр уыдоны куыстытӕн стыр аргъ кӕнгӕйӕ йӕ парахат кӕнынц ӕрыгон нывгӕнджытӕ. Сӕ куыстытӕ сын ныр Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджыты размӕ рахастой. Се хсӕн ӕрыгон нывгӕнӕг Всеволод Цаплин цы техникӕйы архайы, уый у сӕрмагондӕй йӕхи. У зын, фӕлӕ цымыдисаг, хуыйны Лавизо. Йӕ фӕрцы кӕттагыл алы сурӕт дӕр фӕзыны 3D-йы хуызы. Уӕдӕ Пятигорскӕй нывгӕнӕг Ольга Биценти та у хӕххон пейзажты дӕсны. Цӕгат Ирыстонимӕ йӕ бӕттынц хъӕрмуд мысинӕгтӕ. Ирон уидӕгтӕй уӕлдай ма Ирыстон йӕхимӕ лвасы ӕрдзы фидауцӕй. Ацы аивадон цӕдисы ис бирӕ адӕмыхӕттыты ӕмӕ горӕтты минӕвӕрттӕ, ӕмгуыст кӕнынц куыд иу бинонтау. Мы знакомимся, вместе работаем. Это такое вот творческое содружество, которое очень как-то поддерживает внутренне художника и помогает развиваться, и помогает вот показывать свои работы потом на выставках. Работаем вот иногда прям бок о бок. Конечно, работы совершенно разные, разные подходы, но я думаю, что да, где-то какие-то пересечения и взаимовлияния происходят. Такое соединение традиций и современности. То есть художники, которые имеют школу хорошую, следуют традициям, и в то же время они ищут и находят какой-то свой путь в живописи, в современном искусстве. Аивадон цӕдис Санкт-Петербурджы фӕзынд 2005 азы. Йӕ сӕйраг хъуыды у уырыссаг аивады хуыздӕр традицитӕ сног кӕнын ӕмӕ сӕ рӕзтыл бакусын. Равдысты ис куыд бындурон скъолайы, афтӕ фӕлварӕны хуызы нывкӕнынады ӕвдисӕнтӕ. Фенӕн дзы ис алы рӕстӕджы техникӕтӕ куыд баиу сты, уый. Это очень интересно, когда встречается север холодный нашей страны и горячий юг нашей страны. И, конечно, это видно и в работах, разный темперамент, разная колористика, разная атмосфера. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уырыссаг реалистон скъолайӕн бындур ӕрӕвӕрдтой зындгонд Крамской, Репин, Шишкин. Ныр ӕрыгон фӕлтӕр ног цӕстӕнгасӕй кӕсгӕ сӕ аивады ӕгъдӕуттӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнынц. Автортӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыстыты ирдӕй ӕвдыст цӕуы сӕ цард ӕмӕ аивадон миддуне. Те картины, которые я увидела, они, конечно, впечатляют. Хотелось бы, конечно, видеть больше людей в музеях, чтобы они соприкасались с искусством, чтобы они знали больше о картинах, о художниках, о новых движениях, о новых влияниях в культуре. Хочется, конечно, чтобы культура развивалась. Равдыстмӕ бакӕсӕн уыдзӕн дыккӕгӕм апрелы онг Национ музейы. Аивадуарзджытӕн дзы фадат уыдзӕн нывгӕнджыты уӕлмонц сфӕлдыстад сӕхиуыл банкъарын. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.